Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui je vais vous parler de la toux et je vais vous montrer deux points d'acupression très efficaces quand on tousse. À la fin de cette vidéo vous aurez une solution rapide et naturelle pour soulager et réguler votre toux. Nous sommes en ce moment à l'entrée de l'hiver, mais cette vidéo va vous être utile toute l'année en fait. En hiver justement, puisqu'il commence à faire froid et on a plus tendance à avoir la gorge irritée, sans compter les maladies et les virus que l'on peut attraper ça et là, qui peuvent nous faire tousser. Mais ce que je vais vous montrer va vous être utile aussi au printemps, qui est la saison principale pour les allergies, le pollen, le changement de saison, etc. Donc c'est une période où l'on tousse beaucoup et ça va vous servir aussi en été où l'on passe souvent rapidement d'un espace frais, parfois climatisé comme un bureau, un magasin ou une voiture, à un espace beaucoup plus chaud comme l'extérieur, et ceci plusieurs fois par jour, et ça peut très facilement provoquer des irritations de la gorge. Donc cette vidéo, elle est vraiment à mettre en favori, à conserver, car elle va vous servir toute l'année. Il faut savoir que la toux, c'est une réaction naturelle du corps face à une agression. Il y a deux sortes de toux en fait. Il y a la toux qui vous fait expectorer, cracher des mucosités. Celle-là, elle est plutôt bénéfique car elle va vous faire éliminer. C'est un moyen naturel de défense du corps qui a besoin d'évacuer tout ce qui est toxique. Mais il y a aussi, malheureusement, la toux d'irritation. Celle-là, elle est très désagréable, et surtout si vous passez votre vie à tousser, elle va très vite vous épuiser et elle va très vite vous gâcher la vie. Je vais vous montrer deux points pour réguler votre toux. Le premier point est situé à la base du cou, en avant, au-dessus du rebord de l'os sternum. Il faut appuyer assez fort, plusieurs minutes, pour commencer à moins tousser, mais vous allez voir que c'est très efficace. Alors voilà où ça se situe. On prend le sternum qui est ici et ça se situe ici. Donc il faut le masser pendant 2-3 minutes assez fortement à la pointe de l'os sternum, comme ceci. Vous le massez avec des pressions circulaires assez fortes. Et la toux devrait se réguler et devrait diminuer. C'est assez rapide, au bout de 2-3 minutes, vous ressentez déjà du mieux. Voilà. Dans un instant, je vais vous montrer un second point. Mais auparavant, puisque vous regardez encore cette vidéo, j'aimerais vous inviter à vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas encore le cas. Pour cela, c'est facile. Vous cliquez sur le bouton s'abonner qui est juste en dessous de la vidéo. Et ensuite, vous cliquez sur la petite cloche pour activer les notifications. Comme ça, à chaque fois que je publierai une nouvelle vidéo, je vous enverrai un petit message pour vous en informer. Je vous laisse quelques instants pour faire ça et je reviens vous montrer le deuxième point anti-toux qui va parfaitement compléter celui que je viens de vous montrer. Merci de vous être abonné à ma chaîne, ça me fait vraiment chaud au cœur car vous êtes de plus en plus nombreuses et nombreux à nous rejoindre, à liker les vidéos, à vous abonner, à faire des commentaires, à poser des questions. J'ai eu hier un commentaire sur l'une de mes vidéos qui me remerciait de partager mes connaissances. Et bien l'un de mes moteurs, c'est justement ça, le partage. Donc encore merci si vous nous avez rejoints. Regardez mes vidéos, mes playlists, vous trouverez certainement des sujets qui vont vous intéresser ou qui répondront aux questions que vous vous posez en matière de santé naturelle. N'oubliez pas qu'en ce moment, vous pouvez vous abonner gratuitement à ma lettre privée de santé naturelle. Chaque jour, vous recevez un email confidentiel bourré de conseils et d'astuces dans lequel je partage mes années de connaissances et d'expérience. C'est le complément indispensable des vidéos que je publie sur YouTube. C'est bien sûr sans engagement et vous pouvez vous désinscrire à tout moment. Alors pour nous rejoindre et pour vous abonner, c'est très simple, il suffit de cliquer sur le lien dans la description de la vidéo, donc juste en dessous, et je vous enverrai dès demain votre première lettre privée de santé naturelle.
Le deuxième point, ou plutôt les 8 autres points, sont situés à l'intérieur de chaque main, au milieu de la jointure, entre la première et la deuxième phalange des 4 derniers doigts. Donc on prend la main ici, la première et la deuxième phalange est ici, voyez la pliure, ici, et donc le point est situé au milieu, voilà, première et deuxième phalange. Et c'est pareil pour l'autre main, 1, 2, 3, 4. Alors comme le point précédent, il faut masser ces 8 points assez énergiquement pendant 15 à 30 secondes chacun. On peut utiliser le pouce, comme cela. 1, 2, 3, 4. Ou on peut aussi utiliser la petite boule au bout d'un stylo 4 couleurs, qui est très efficace dans ce cas. Et à ce moment-là, on masse comme ceci, 15 à 30 secondes, avec la petite boule au bout du stylo 4 couleurs. Voilà, cette vidéo est terminée. Si elle vous a plu, eh bien n'hésitez pas à la liker ou à la partager. Et si vous avez vous aussi des trucs et des astuces contre la toux, vous pouvez également laisser un petit commentaire juste en dessous. Je vous retrouve très vite pour une nouvelle vidéo de santé naturelle. Portez-vous bien et à bientôt. Bye bye.